di daerah Jamsil, Seoul, Korea Selatan. Saya mau lihat festival kembang api di Hotel Tower Jamsil ini. Dan masih lama karena sekarang masih jam 10. Jadi caranya sendiri mulai jam 12 sampai jam 1. Dan saya mau nyari hotel, kemudian nyari teman-teman juga, ketemu teman-teman yang kemana-mana. Terus ikuti perjalanan saya di malam tahun baru, lihat pesta kembang api di Korea Selatan. Sekarang jalan sini, dan Nota Towernya sendiri dari sebelah kanan sana. Ini Nota Towernya lokasinya. Nanti kita lihat di bawah situ mungkin. Saya lapar juga. Kemudian saya udah janjian sama teman-teman, beberapa teman-teman kelompok lain di sini. Beberapa teman-teman kelompok lain juga. Nanti kita akan nonton bareng kayak gitu. Oke, kita lanjut terus perjalanan. Sekarang anak-anak ngajakin nonton konser dulu. Ini yang nyanyi. Mana mereka telepon Ki? Oh guys, ramai banget. Ini orang. Gua hampir hilang anjir. Udah dibilang jangan pisah. Serius ramai banget. Oh, tahun baru di Korea kali. Ya ramai banget ah. Sangat menyenangkan guys. Jalan ke sana lagi? Hah? Jalan ke sana lagi? Nyari jalan? Terus kalian Masa? Emang bisa jalan ke sana apa? Tinggi. Hey guys, kali ini kita makan dulu sebelum lanjut lihat festival kembang apinya. Dan saya lagi makan di restoran Korea. Kita makan namanya Yukgejang, sayuran sama daging gitu. Yang penting bukan babi. Tapi bukan babi, Yukgejang itu sapi. daging sapi ya. Jadi bismillah aja. Dan lumayan banyak porsinya. Saya nggak tahu habis atau enggak. Nanti kita lanjut makan dulu aja. Nah, ini yang namanya Yukgejang. Jadi isinya itu ada daging dijujut, kemudian ada bawang-bawangan, sayuran, dan kuah yang pedas. Nasi. Kita udah beres makan, udah kenyang. Waktunya Mana nih? jalan-jalan lagi. Oke. Kalau lagi main game nggak bisa ditinggal, kasihan. Udah guys. Tian. Boh. Itu gimana sih? Hilangan. Yuk lanjut lagi guys, sudah beres guys. Makan pas BB momen Euforia 2018. Ternyata lalat banget internetnya ya. Karena banyak orang yang di sini. Iya kan? Bagaimana menurut Anda? The first time firework in South Korea. 119. Anjir keren banget sialan. Ntar malah
Ada udah dapat satu. Final countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Viva la vida. Tapi suruh di Pangandaran anjir. Final countdown, dan kita mundur dari 100. Happy New Year 2018. Ya kita mau pulang, jalan-jalan ke di mana sih? Penginapan di dekat tadi Di hotel ya, motel ya. motel. Gitu. Aku sih nggak tahu, mereka tadi yang langsung ke motel teman-teman. Jadi kita ikuti mereka aja lah. Gimana? Lagu Indonesianya. Tahun baruannya Puas gimana? lihat kembang apinya. Kenapa? Matanya serius. dingin, pegel. Terus komentarnya gimana kawan-kawan? Nyesel.
Yan, Udah capek-capek ngerekam, capek. Arman di sini. Ngomong apinya cuma gitu. Terserah. Teman-teman pada kecewa dengan kembang apinya. Karena jual berita jadi kan ada